So we're going to be learning about what to eat and how to eat. And then we're also going to learn what not to eat. Okay. So what to eat and how to eat. So we've already learned from the lectures that we are to eat according to Genesis 1:29. And as a review, Genesis 1:29 tells us to eat of the seed-bearing plants and the fruit of the seed-bearing trees. This includes vegetables, fruits, nuts, and grains. Okay? Second, one thing that we need to remember is how to eat is to eat by faith. And I also told you, not only do we eat by faith, if we want to eat by faith, we also must cook by faith. All right? So third, it's very important that we eat the rainbow. We know the colors of the rainbow: red, orange, yellow, green, blue, purple. So that means the foods that God has created, they have a variety of different colors. So let's list some different fruits and vegetables, grains and nuts that are the various colors. Red. Oh, sorry. Go ahead. So tell me, yell out some fruits and vegetables that are red. Tomatoes, apples. Red. Chilies that we will not eat anymore. How about red bell pepper? Cherries. Watermelon. Berries. Strawberries. How about beetroot? Beets. Okay, let's go to orange. What's orange? Carrots. Orange. How about the pumpkin that we ate today? Pumpkin. Papaya. Orange. Sweet potato. Okay. Let's go to yellow. Bananas. Yellow watermelon. I think marshmallow is orange, isn't it? I think it's marshmallow. Okay, yellow. How about yellow bell pepper? Corn, good. What else? Yellow. Jackfruit, good. Durian. What is it? Beans, yellow beans, okay. Pineapple. And what? Nanadi. Okay, I learned one. Okay, green. Huh? Broccoli. Green apples. Spinach. Celery. Cabbage. Cilantro. Coriander. You have coriander or cilantro? What do you call it? Coriander. Asparagus. Okay, how about blue? Blueberries. Okay, how about purple? Purple cabbage.
What is it? Dragon fruit. Purple? Yeah. The purple one, not white one. Okay, I call it pink, but okay, let's. So if you guys think it's purple. Brinjal. Sweet potato, some purple sweet potato. Okay. Sweet potato. Okay, so there's so many varieties of fruits and vegetables that are all different colors. And so when you prepare your meal, think about the colors. Oh, it is so nice to be able to see red and green and yellow, different colors. So we don't only eat with our mouth, we also eat with our eyes. And so we want to eat a variety and don't eat the same thing every day. And I think rice is your main grain that you eat. But try to find other whole grains that you can add and mix with your rice. Maybe one day you can add some oats to your rice. Maybe one day you can add some whole wheat groats. Maybe you can add some mung beans to your rice. The green ones that you always eat. They eat a lot. The green ones, you know, that split and then inside is yellow. You guys eat it a lot here, I think. The first day morning, on Monday morning, they had it. No, it's a bean. It's a small bean. The outside is green. If the inside, when you peel it, it's yellow. Very small bean. Anyway. Okay. Anyway, it doesn't matter. So there are many whole grains that you can add into your diet. And ladyfinger, right? You said that's a good one. That's a green one that we can put here. Okay. All right. Our next principle is to eat whole food, plant-based. So we need both these elements. So plant-based, we've already been talking about things that come from plant-based source. That means no meat, no animal products. But we want to eat the whole food. And that's why we eat the brown rice. We eat the whole wheat. When you eat white rice, you eat white flour. That is not the whole food. They've taken off the bran. They've taken out the gluten. You're missing important parts of nutrition of the whole food, and that's what causes some problems in our health. When we eat white rice, our blood sugar spikes very high very quickly. But when we eat brown whole grain rice, it doesn't spike as much. It's the same with white flour versus whole wheat flour. Now, sometimes people drink juices. For example, orange juice. In 1 glass of orange juice,
How many oranges do you think need to be juiced to fit inside the glass? ကဲဒီလိမ္မော်ရည်တစ်ခွက်ရဖို့အတွက်လိမ္မော်သည့်ဘယ်နှလုံးကအရည်ထုတ်ရမယ်လို့ထင်လဲ Maybe 4 oranges. ၄လုံး And you drink it and it's gone very quickly. နော်ရည်အရည်တောက်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘိုက်ထဲကနေမြန်ထွက်သွားတယ် But if you were to eat the whole orange together with the အလုံးလိုက် fiber, စားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာအမြင်တွေလည်းပါတယ် maybe you'll eat 2 oranges and you'll be full. It's almost enough to be a meal. အဲ့တော့နှလုံးနဲ့စားတာနဲ့ဘိုက်ကပြည့်ပြီ Without the fiber, when you just drink juice, then your blood sugar spikes. အဲ့တော့ဒီအလုံးလိုက်မစားဘဲနဲ့အရည်တောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သွေးရင်းတကြားတက်ကအတက်မြန်တယ် But when you eat the whole fruit, the fiber is there together, and so it doesn't cause the blood sugar to spike as much. အဲ့တော့အလုံးလိုက်စားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အသီးထဲမှာလည်းအမြင်တက်ကြောင့်သွေးရင်းတကြားတက်ကချက်ချင်းပြီးစောက်မတက်တော့ So, do not drink juices. Instead, eat the whole fruit. ဒါကြောင့်အသီးဖြော်ရည်တွေမတောက်ဖဲနဲ့အသီးကိုအလုံးလိုက်စားဖို့အားပေးတာ So, there are many health institutions that do juicing. အဲ့တော့ကျန်းမာရေးဌာနတွေတော်တော်များများရှိတဲ့ဖြော်ရည်တွေတောက်ဖို့အားပေးတာ And a lot of times they have really wonderful results for the cancer patients. အဲ့တော့ဒီဖြော်ရည်တွေကိုတိုက်ပြီးတော့ဗောနော်ကင်ဆာသမားတွေကုတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ပျောက်ကင်းတာကိုလည်းတွေ့ရတယ် But actually, Mrs. Choi has experienced for 34 years the amazing results of healing by eating the whole fruits. ဒါပေမဲ့ Mrs. Choi အနေနဲ့34နှစ်လုံး juice မတိုက်ဖဲနဲ့ဒီအသီးကိုအလုံးလိုက်ကျွေးခြင်းအပြင်ယောဂတွေပျောက်တာတဲ့အတွေ့အကြုံတွေအများကြီးရှိခဲ့တယ် If you need to use a juicer, you have to buy the juicer, and it takes a lot of time to juice the fruits and vegetables. တကယ်လို့ဒီတထုရဲ့ juice ကိုပဲတောက်ဖို့လုပ်မယ်ဆို juicer လည်းဝယ်ရအောင်မယ်အချိန်တွေလည်းကုန်အောင်မယ် But you can have the same results for healing with water fasting or with whole fruit fasting. ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေတောက်မဲ့အစားရိုးရိုးရေရိုးရိုးတောက်ပြီးအစာရှောင်တာရိုးရိုးအသီးအလုံးလိုက်စားပြီးအစာရှောင်တာအရှောင်တဲ့အားဖြင့်အကျိုးရလဒ်ကအတူတူပဲဖြစ်တယ် So does that mean that we should never drink juice? အဲ့တော့ဆိုလိုတာက juice လုံးဝမတောက်ရတော့ဘူးလား Probably not very often. တခါတလေမှတောက်ဖို့ပေါ့နော်ခဏခဏမတောက်ဖို့ Especially for diabetics. အထူးသဖြင့်စီးချိုသမားတွေ juice မတောက်ဖို့ Fruit juices are not a good idea. နော်မကောင်း juice ကိုရှောင်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်စီးချိုသမားတွေ You know, maybe once in a while when you have to travel somewhere and you don't have the food easily accessible to you, you know, you might need to have a little juice. အဲ့တော့တခါတလေကျခရီးသွားတဲ့ခါမှာအသီးတွေပါလေရှာလို့မတွေ့ဘူးလွယ်တကူရတဲ့ juice တောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တခါတလေတော့တောက်ဖြစ်ရင်လည်းတောက်ဖြစ်လိမ့်မယ် The best principle is to find the healthiest foods that you possibly can in the situation you're in. အဲ့တော့ကိုပြည့်ချင်တဲ့အကြံကတော့ဆိုလို့ရှိရင်ရှိတဲ့အခြေအနေမှာအကောင်းဆုံးရွေးချယ်စားတောက်ဖို့ Can you put this on? Okay, our next principle is there is a difference between health foods and vegetarian foods. အဲ့တော့ဒီမှာဆိုကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစာနဲ့အသက်သက်လို့အစာဆိုရဲနာမည်ကနှမျိုးရှိရပါတော့မတူတာကိုပြောပြချင်တယ် You could be vegetarian for all your life, but that does not mean that you're healthy. အဲ့တော့အသားမစားဘဲနဲ့ဟင်းသီးဟင်းရွက်ပဲစားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခဏခဏကြားဘူးတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါစားပြီးတော့ကျန်းမာမယ်လို့မဆိုလို့ Why cake is vegetarian, ice cream is vegetarian. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကိတ်မုတ်တွေ ice cream တွေကအသားမပါဘူး vegetarian ပဲ And you know, like you have a lot of fried foods here. ဒီမှာလည်းကြော်တဲ့အစာတွေအများကြီးရှိတယ်မဟုတ်လား I don't know what kind of fried foods do you have? potato Fried potatoes, French fries, fried rice. အာလူကြော်ထမင်းကြော် How about like in India they have Tempura. those like samosas, they're deep fried. tempura Tempura, အကြော်တွေ vegetables. နော်အကြော်တွေ See, that can be all ဒါလည်း vegetarian, vegetarian ပဲအသားမပါဘူး but it's not ဒါပေ healthy. မဲ့ကျန်းမာရေးနဲ့မညီညွတ်ဘူး So there is a distinct difference between vegetarian foods and health ဒါကြောင့် foods. ကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစာနဲ့တက်တက်လို့အသားမပါတဲ့အစာဆိုတာမတူသေးဘူး Do you guys have vegetarian substitute meat? တချို့ကတော့အသားအစားအသားဒုတွေစားတယ်ပေါ့ Do you have it in this country? Like Yes, soy Yes. product meats? Yes. Okay, soy meats,
they are vegetarian, but they're not a health food. အဲ့တော့ဒီပဲပစံနဲ့လှုပ်ထားတဲ့အသားတုတွေပေါ့နော်အသားတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစာတော့မဟုတ်ဘူး Because it's not a whole food, it's a processed food. အဲ့တော့ပြုပြင်ထားတဲ့အစာကတော့မညီကျန်းမာရေးနဲ့မညီညွတ်ဘူးပေါ့နော်တဘာဝနဲ့အနည်းဆက်ဆုံး But using the the soy alternative meat products once in a while is okay. အဲ့တော့တခါတရံဒီပဲပစက်ကနေထုတ်လုပ်ထားတဲ့အသားတုတွေတခါမှတလေစားတာတော့ပြဿနာမရှိပါဘူး But for patients who are recovering from their illness, probably we don't give it to them very often, maybe once a month. အဲ့တော့တကယ်ကျန်းမာရေးပြန်ကောင်းဖို့အတွက်ပြုပြင်ပြောင်းလဲနေတဲ့လူနာတွေကိုကြတော့ဒီအသားတုတွေကိုဆိုမကျွေးလို့တခါမှတလေတစ်လမှတခါအနည်းဆုံးလောက်ပဲကျွေးကြတယ်ပေါ့နော်ကျွေးတယ် Now noodles are also processed. ပြီးတော့ခောက်ဆွဲတွေကလည်းပဲဒါပြုပြင်ထားတဲ့အစာတွေပဲ It's vegetarian but not healthy. အဲ့တော့ဒါလည်းပဲအသားမပါဘူးဒါပေမဲ့ကျန်းမာရေးနဲ့မညီညွတ် Especially if it's made from white rice or white စံ flour. ဖြူဂျုံဖြူတွေကနေလှုပ်ထားတဲ့ခောက်ဆွဲဆိုရင်ပိုဆိုးတယ် Okay? But even if you have a whole grain noodle, still it's processed. အဲ့တော့ဒီစံညိုဂျုံညိုကနေလှုပ်ထားတဲ့ခောက်ဆွဲတော်မှာဒါတဘာဝအတိုင်းမဟုတ်ဘူးပြုပြင်ထားပြီးသားဖြစ်တယ် So if you can find the whole grain noodles, that would be good to use. အဲ့တော့ဒီစံလုံးညိုဂျုံလုံးညိုကနေလှုပ်ထားတဲ့ခောက်ဆွဲဆိုလို့ရှိရင်လည်းကောင်းတော့ကောင်းပါတယ် And just remember that the white rice or white flour noodles are vegetarian but not a health food. အဲ့တော့ဒီဂျုံဖြူစံဖြူနဲ့လှုပ်ထားတဲ့ခောက်ဆွဲတွေကတော့ကျန်းမာရေးနဲ့မညီညွတ်ဘူး Okay. Next principle, it's important to season the foods properly. အဲ့တော့အစားအသောက်ကိုအရသာရှိအောင်အမွှေးကြိုင်နေထည့်တဲ့အခါမှာလည်းပဲစနစ်တကျရှိဖို့လိုအပ်ပါတယ် Okay, first and foremost, we need to put the right amount of salt in the food. အဲ့တော့စားကိုလည်းပဲတင့်တဲ့ပမာဏထည့်ဖို့လိုအပ်တယ် Most people, when they transition to healthy cooking, they're afraid about putting too much salt, so they make their food bland. အဲ့တော့ဒီအစာအပြောင်းလဲလုပ်တဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်အစာတွေငံမှာဆိုလို့များသောအားဖြင့်ခပ်ပေါ့လေးထည့်တတ်တယ် But food does not taste good if you don't have the right amount of ဒါ salt. ပေမဲ့လည်းစားပေါ့လေးထည့်တဲ့ခါကျတော့စားကိုလုံလောက်မထည့်တော့ကြောင့်အရသာမပေါ် When you have the right amount of salt, then you can say, this is delicious. အဲ့တော့စားကိုလုံလောက်တဲ့ပမာဏထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အရသာပေါ်တယ်။အိုးအရသာရှိလိုက်တာဆိုတဲ့ဟာထွက်လာမယ် It brings out the flavors that are already there. ။အဲ့တော့ဒီဟင်းသီးဟင်းရွက်ထက်မှာရှိတဲ့အရသာကိုပေါ်စေဖို့အတွက်စားပြုလုပ်ပေးတာဖြစ်တယ် And the salt that we use, as our friend mentioned, is the natural salts, either the rock salt or the sea salt. ။အဲ့တော့ပင်လယ်ရတဲ့သဘာဝစားဒီကြောက်တွေရတဲ့သဘာဝစားချမ်းတွေကိုသုံးဖို့ဖြစ်တယ် Now she mentioned also that we use ground nuts, ground peanuts, ground cashews, and sesame seeds for the seasoning. အဲ့တော့ခွန်မာစေ့တွေကိုဒီအရသာရှိဖို့သုံးတဲ့ခါမှာခုနတီဟိုစေ့တို့ပဲတို့နှမ်းတို့ပေါ့နော်မြေပဲတို့သုံးတယ် This is very good. ။ရန်ကောင်းပါတယ် It's going to make your food delicious. ။အရသာရှိအောင်လုပ်ပေးတယ် And there are also some foods that we use for flavor enhancing naturally. အဲ့တော့သဘာဝကနေပြီးတော့အရသာရှိအောင်လုပ်နိုင်တဲ့အခြားပစ္စည်းတွေရှိသေးတယ် Garlic, onions, ကျက်သွန်ဖြူ tomatoes, ခရမ်းချင်ဒီ ginger. ဂျင်း Now, when we cook with ginger, we need to either cut them into small pieces so that people don't bite it and it's spicy. အဲ့တော့ဂျင်းကိုအသုံးပြုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လူတွေအဲ့ဂျင်းအတုံးလိုက်ကိုစားမိပြီးတော့မဆက်အောင်တိတ်လေးတွေလုပ်ပြီးမှထည့်ပါ Or if we want to bring out the flavor, we cut the big pieces, cook with them, and then pull them out before we serve the food. အဲ့တော့တကယ်လို့ဂျင်းအတုံးကြီးနဲ့ချက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးချက်လိုက်ပြီးတော့မစားဘဲနဲ့အဲ့ဂျင်းတုံးကိုဖယ်ပြရမှာဖြစ်တယ် Now, I'm not sure if you guys use seasonings like cumin powder, coriander powder, turmeric powder. cumin powder ဟုတ်ပါလေ These are spices that they use a lot in India. နန်စေ့တို့ Yeah, these three powders, they are natural from the roots or plants. အဲ့တော့ဒီခုနသူပြောသွားတဲ့နန်စေ့ကနေရတဲ့အနက်အသက်တွေကလည်းပဲတကယ်တော့သဘာဝကနေရတယ် And you can use it, but just limit it so it's not so strong. အဲ့တော့သူတို့ကအနက်တအားပြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အသုံးပြုတဲ့ခါမှာလည်းပဲပမာဏကိုချင့်ချိန်ပြီးတော့ထည့်ဖို့အရင်ပြင်းမထည့်ဖို့ It's really wonderful to have dishes that have different flavors. Otherwise, you get bored from eating the same food all the time. အဲ့တော့အရသာစုံနေတဲ့
ဟင်းအမယ်မျိုးမျိုးချက်မှတ်တာလေမငင်းငွေတော့မဟုတ်လို့ရှိရင်အရသာဒီအရသာတစ်မျိုးတည်းဖြစ်လိမ့်မယ် All right, the next principle is that we need to have tasty နောက် foods. နီလန်တစ်ခုကတော့ကြံပေးချက်တစ်ခုကတော့အရသာရှိစေရမယ်ချက်တဲ့ခါမှာ If our healthy vegetarian foods are not delicious, then who do you think is going to want to change from being meat eating to become healthy? အဲ့တော့ကျမနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစားအသောက်ကအရသာမရှိဘူးဆိုရှင်ဘသူကအသားတွေကိုဖြတ်ပြီးတော့ပြောင်းလဲပြီးတော့စားတော့ချင်ပါလဲ If you make foods delicious but healthy, people will say, wow, I think I can be vegetarian too. အဲ့တော့ကိုပြင်ဆင်တဲ့အစားအသောက်ကကျမနဲ့လည်းညီညွတ်တဲ့အရသာလည်းရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့စားပြီးခါဟိုဒါဆိုရင်တော့ငါတို့စားနိုင်ပါတယ် I make a healthy vegan pizza. ဆရာမကြီးနေနဲ့ကျမနဲ့ညီညွတ်တဲ့ပီဇာပေါ့နော် With the whole wheat အသား flour. ပါတဲ့ဂျုံအညိုနဲ့လုပ်တယ် And I make my own, pizza sauce with tomato sauce. ပြီးလို့ရှိရင်ပီဇာရဲ့ sauce ပေါ့နော်ဟိုသူ့ကသူကိုပိုင်ခင်းချီနီနဲ့လုပ်တယ် And I cook some mushrooms together with some garlic and onions. မှုရဲ့ကျက်သွန်ရဲ့ကျက်သွန်ပြူရဲ့ကိုဆိုလို့ရှိရင်ဒီ topping အနေနဲ့လုပ်ဖို့ချက်လိုက်တယ် Put it on as my topping, and then I get pineapple and cut it and put it on top. ပြီးလို့ရှိရင်ခုနဟိုနနတ်ဒီစိတ်ကလေးတွေကိုပဲနော်ခုနဟာတွေနဲ့ရောပြီးတော့အပေါ်မှာနော်ဖြူးလိုက်တယ် Maybe some kind of green spinach or some kind of green vegetable. အစိမ်းအောင်ရှိတဲ့ဟင်းသီးဟင်းရွက်ပေါ့နော်ခုနဟင်းနုနွယ်ပဲဖြစ်ဖြစ်အပေါ်ကနေဖြူးလိုက်တယ် And then I make a vegan cheese sauce from coconut milk. ပြီးလို့ရှိရင်အုံတို့ကနေရတဲ့ coconut cheese ပေါ့နော်ဒိန်ခဲလေးကိုဖြူးလိုက်တယ် I put it on top and then I bake it. အဲ့ဒါကိုအပေါ်ကနေဖြူးပြီးတော့ဖုတ်လိုက်တယ် And it doesn't taste like, regular pizza, but it's still delicious. အဲ့တော့ပုံမှန်အသားနဲ့လုပ်တဲ့ပီဇာလိုတော့အရသာမတူပေမဲ့အရသာရှိသေးတယ်အရသာရှိတယ် I'm from America, and so these are some of the foods that I really enjoy. ဆရာမကြီးအမေရိကန်လာတယ်ဆိုတော့ဒီပီဇာဆိုတာတော့တကယ်ပဲကြိုက်တဲ့လူပေါ့နော် And I also like veggie burgers. အဲ့တော့သူက burger အသားလို့ burger ကိုသူကြိုက်တယ် And so I learned how to make the vegetarian patties from beans and vegetables. ဒါကြောင့်မလို့ဒီဟင်းသီးဟင်းရွက်နဲ့ပဲနေနဲ့လှုပ်ထားတဲ့အမုံအပြားလေးကိုသူလှုပ်တတ်ဖို့သူ့ဘာသူတင်ယူတယ် Making the whole wheat bread and using them as buns. Then we put that patty in there. အဲ့တော့ခုနလှုပ်ထားတဲ့အမုံအပြားလေးတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆန်လုံးဂျုံညိုနဲ့လှုပ်ထားတဲ့ပေါင်မုံဂျားလေးတွေကိုညှက်လိုက်တယ် Put some lettuce, tomatoes, some onions that's been soaked in lime juice. ပြီးလို့ရှိရင် sauce ကိုဆိုလို့ရှိရင်ကြက်သွန်ဖြူနဲ့ခရမ်းချင်သီးနဲ့သူလှုပ်ထားတယ် And I use that same coconut cheese sauce to put inside my ပြီးလို့ရှိ burger. ရင်ဒီအုံတော့ကနေလှုပ်ထားတဲ့ cheese ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုဖြူလိုက်တယ် And it's delicious. ရတာရှိတယ် So maybe there are many different kinds of Burmese foods that you love. မတော်လို့ရှိရင်ဒီမှာမြန်မာအစားအစာပေါ့နော်စားလေးစားတာရှိရဲ့သူများကြိုက်တယ်မြန်မာအစားအစာရှိလိမ့်မယ် So take those dishes and transform them so they're healthy. အဲ့တော့ဒီမြန်မာအစားအစာကိုကျမ်းမိုင်းနဲ့ညီညွတ်အောင်အဲ့ဒီအစာပဲပြန်ပြီးတော့ပြင်ဆင်လိုက်ပါ And learn different types of cuisine. Learn different types of cuisine, different types of nations' foods. ဟုတ်ပြီမြန်မာပြည်မှာစားလေးစားတာရှိတဲ့ဓလေ့ထုံးနံမှာရှိတဲ့ဟင်းလျာတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်ကျမ်းမိုင်းနဲ့ညီညွတ်အောင်ပြင်ဆင်ပြောင်းလဲလိုက်ပါ Then you can enjoy a variety of different အဲ့ flavors. ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်အရသာအမျိုးမျိုးရှိတဲ့ဟင်းလျာတွေဖြစ်လာပါလိမ့်မယ် Okay, our next principle is the 40-60 principle. နောက်ကျမ်းမိုင်းနဲ့ညီညွတ်တဲ့ချက်နီးပြုတ်နီးလန်းကောင်းတစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုတော့60-40စနစ်ဖြစ်ပါတယ် Okay, the 40-60 principle describes what proportions we should be eating အဲ့တော့ဘယ်အစာကိုဘယ်လောက်ပမာဏလဲဆိုတာဆိုတော့စနစ်ပေါ့ Okay, so let's say this is our plate. ဒါထမင်းစားပကံ And this is our 40% and this is our တပုံကတော့ 60%. 40%ရာခိုင်နှုန်းတပုံကတော့60%ရာခိုင်နှုန်း Now 60% of our meal should be comprised of cooked vegetables, 60%ရာခိုင်နှုန်းနဲ့မှာဘာပါမလဲဆိုတော့ချက်ထားတဲ့ဟင်းသီးဟင်းရွက် raw vegetables, ဟင်းသီးဟင်းရွက်အစိမ်း
salads အတုပ် and fruits. အသီး Okay? 40% should be composed of our grains, 40%ရာခိုင်နှုန်းကတော့ကောက်ပဲသီးနဲ့အုပ်စု grains our starchy vegetables, ကော်ဓာတ်များတဲ့ဟင်းသီးဟင်းရွက်ဥပမာအားဖြင့် that includes potatoes, အာလူတို့ sweet ပဲဥတို့ potato, ဇုံဥ tapioca, တို့လောပီ corn. နာတို့ပြောင်းမှုတို့စသဖြင့်ကော်ဓာတ်များတဲ့ဟာတွေပစီဓာတ်များတဲ့ဟာတွေ It also includes a starchy fruit such as bananas, ဒီကော်ဓာတ်များတဲ့အစီများတဲ့အသီးမပြောသီးလိုမျိုး and this should also include any of our proteins, like the beans, ပဲတွေပါမယ်အသားဓာတ်ပေးတဲ့အပဲအုပ်စုပါမယ် and fats, ပြီးရင်အစီတွေပါမယ် like nuts, coconut, ခွန် avocado. မာစေနော်ထောပတ်သီးစသဖြင့်အဲ့ဒါ40%ရာခိုင်နှုန်းထဲမှာပါမယ် But the problem in many of our Asian countries is that people will eat this much rice တော့အာရှနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြဿနာပါလဲဆိုတော့ထမင်းတွေအများကြီးစားတယ် and this much vegetables with some ရွက်ကလေး beans. ကတော့နည်းနည်းလေးစားတယ် And then that's the meal. ဒါပဲ So then where are the veggies, the cooked veggies, the raw veggies, the salads and fruits? တော့ဒီတော့အစာအစိမ်းရောင်ရွက်တွေချက်ထားတဲ့ဟင်းသီးရွက်တွေကပျောက်တယ်ဘယ်မရှိဘူးနည်းနည်းပဲထမင်းများပြီးတော့ဟင်းရွက်လေးကနည်းနည်းလေး The meal is nearly 100% carbohydrates အဲ့တော့ကြီးလိုက်လို့ရှိရင်100%ရာခိုင်နှုန်းကတော့ကာဘိုဟိုက်ဒရိတ်ကြီးပဲဂစီဓာတ်ကြီးပဲဖြစ်နေ without a lot of fiber. ဖိုင်ဘာမြင့်တက်လဲလုံလောက်မရှိဘူး This will cause a lot of အဲ့ဒါ diseases. ယောဂတွေကိုဖြစ်စေပါတယ် So we want to transform our meals to follow the 60-40 principle. ဒါကြောင့်60-40စနစ်အတိုင်းကိုယ့်ရဲ့ထမင်းပကံကိုပြင်ဆင်ဖို့ဖြစ်တယ် Can you understand what I'm saying? ဂျာမဘာနားလဲနော် So by and large, we need to increase the amount of vegetables and fruits that we eat. ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်စားတဲ့ဟင်းသီးရွက်ပမာဏကိုတိုးလိုက်ဖို့ပါပဲ And if you can keep your portions under control, that will really help not only to reduce weight, but to help you prevent, to heal or to prevent အဲ့ကိုယ် disease. စားတဲ့ပမာဏကိုရှော့ချခြင်းအပြင်ယောဂတွေကိုကာကွယ်ရုံမကဘူးယောဂတွေကိုလည်းပျောက်ကင်းစေပါတယ် Okay, our cook told us the five elements of what we need in a meal. အဲ့တော့ခုနဆရာမသူစားနေပြီးတော့ထမင်းပွဲတစ်ပွဲပြင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်5မျိုးပေါ့နော်5မယ်ကိုသူပြောသွားတယ် Okay, so I'm going to put 5 elements of a meal. ထမင်းဝိုင်းတစ်ဝိုင်းမှာပါမယ်အမယ်5ခု Okay, so the very first one is a cooked Tikaro. whole grain. ချက်ပြုတ်ချက်ပြီးသားဆန်လုံးညိုဂျုံလုံးညိုအဲ့လိုကောက်ပဲသီးနဲ့ပေါ့ The second element is a cooked main dish. နောက်တစ်ခုကတော့အဓိကဟင်းရချက်ပြီးသားအဓိကဟင်းရ That could be a bean dish, that could be a ပဲဟင်းဖြစ် bean နိုင် and တယ် vegetable dish, ပဲဟင်းနဲ့ဟင်းသီးရွက်ရောတာဖြစ်နိုင်တယ် that could be another vegetable dish, it could be a soup, it can be a noodle ဖြစ် dish, နိုင်တယ် something that's cooked but it's the main dish အဓိ that က you ဟင်း think, လျာအနေနဲ့လုပ်ပေးမဲ့ main dish the main dish that you think, well, oh, this is what people will really enjoy. လူတွေကအဓိကဟင်းလျာကိုကြည့်ပြီးတော့စားခြင်းတောက်ခြင်းစိတ်ဖြစ်လာအောင်လုပ်ပေးမဲ့ဟင်းလျာပေါ့နော် The third element is a cooked vegetable. နောက်တစ်ခုကတော့ဟင်းသီးဟင်းရွက်ချက်ပြုတ်ထားတဲ့ဟင်းသီးဟင်းရွက် Usually it's pretty simple. Maybe one main vegetable with a couple of different vegetables for color. အဲ့တော့အဓိကဟင်းသီးဟင်းရွက်တစ်ခုနဲ့ကြံတဲ့အယောင်လေးစုံမှုအတွက်ကြံတဲ့ဟာလေးကိုနည်းနည်းလိုက်ထည့်တာဖြစ်ပါတယ် We keeping it simple is pretty good principle. အခုလုပ်တဲ့အရာတွေကတော်တော်လေးကောင်းတယ် Okay, the fourth element is a salad. နောက်တစ်ခုကတော့အတုပ်ပေါ့နော်ဟင်းရွက်တုပ် In this country, do you guys eat salads usually? ဒီမှာအတုပ်စားလေးစားထားရှိလားဟင်းရွက်တုပ် Yes? Oh, great. That's why they're so good at making salads here. ဒါကြောင့်မလို့ဒီမှာအတုပ်လုပ်တာတော်တော်ကျွမ်းကျင်တာတွေ့ရတယ်
In some countries, they don't eat salads. နော်တချို့နိုင်ငံတွေမှာတော့ဒီဟင်းရွက်တုပ်မစားလေစားတာမရှိဘူး And so it's something new. အဲ့တော့သူတို့အတွက်ကတော့အသစ်ဆန်းဖြစ်တယ် Okay, so salad, the different raw vegetables together with some kind of sauce, right? A dressing. အဲ့တော့ဟင်းရွက်တွေကိုအပေါ်ကနေ sauce တစ်ခုခုနဲ့ရောလိုက်တာပေါ့ Now, the fifth element of the meal is something raw. နံပါတ်5အမျိုးအစားတော့အစိမ်းနော်ဘာမှမချက်ပဲရှိအတိုင်းစားတာ Now, these are the elements that Mrs. Choi has followed in the Bethel Sanitarium for the recovery of people's diseases. အဲ့တော့ဒီ9မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Bethel Sanitarium ဆရာမကြီးရဲ့ဌာနမှာကျမ်းမာရေးဌာနမှာဆိုလို့ရှိရင်လူတွေကျမ်းမာလာအောင်အတွက်ဒီပုံစံတိုင်းပဲကြွေးတယ် And in order for meat eaters to change from meat eating to vegetarian eating, we need to make sure that they feel satisfied. အဲ့တော့အသားစားတဲ့လူကနေအသားမစားတော့ဘဲနဲ့အရွက်တွေပဲပြောင်းစားအသီးရွက်တွေပဲပြောင်းစားမဲ့လူတွေကိုပြုတ်လို့ကျွေးတဲ့အခါမှာဆိုသူတို့လည်းသူတို့ရဲ့စိတ်ဆန္ဒကျေနပ်ဖို့ပေါ့နော်လုပ်ပေးရမယ် Now, if there is not enough protein, like let's say you don't use any beans, မတော်လို့ရှိရင်ကျမတို့ပဲမထည့်မိဘူးဆိုရင် then we'll also add maybe 6 or 7 cashew nuts. နော်သူတို့ကိုအာသာပြေဖို့အတွက်ပေါ့နော်ဒီတီဟိုစစ်60 90ထည့်ပေးလို့ရတယ် Or သူတို့ almonds, အာသာပြေဖို့လိုတယ်ပေါ့ or peanuts, almond ပြီးလို့ရှိရင်မြေပဲစစ်လေးတွေနော်60 90 just a few. နည်းနည်းပဲ It's enough fat and လိုအပ်တဲ့ protein. အဆီဓာတ်ကိုရရှိအောင် Okay, but now we can do some different variations. တခြားအမေတွေလည်းလုပ်လို့ရတယ် So in breakfast, they have to wake up very early. So it's very time consuming. So I said, let's cut out the salad. အဲ့တော့မနေ့အစောကြီးပြင်ဆင်ပေးရတော့ကြောင့်မလို့အချိန်မရှိဘူးဆိုတော့ဆက်လက်ကိုဖယ်လိုက်တယ် And let's just do 4 elements. အဲ့တော့၄ခုပဲเนาะမနေ့စာမှာ Okay? So the raw thing can be either a fruit or it can be a raw အဲ့ vegetable. တော့ဒီအစာစိမ်းကတော့ဟင်းသီးဟင်းရွက်အစိမ်းဖြစ်နိုင်တယ်အသီးဖြစ်နိုင်တယ် For diabetics, it's good to have the raw thing be a vegetable. အဲ့တော့ဒီစီးကျိုသမားတွေအတွက်ကြတော့အစိမ်းစားတဲ့ခါမှာအသီးအစားအရွက်ကိုပဲသုံးပါ When you eat fruit together with other foods, then that does cause the sugars to go up. အဲ့တော့ဒီအသီးကိုအခြားအစာတွေနဲ့ရောစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကြားဓာတ်ကိုပို့ပြီးတော့မြန်တက်စေတယ် But if you eat fruit by itself, one kind of fruit by itself, it should not cause your blood sugar to raise so တ much. ခြားအစာနဲ့မရောစားအသီးတစ်မျိုးပဲစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့စီးကျိုသမားတွေအတွက်အန်ဒီရရှိရဲ့တကြားဓာတ်ကိုတက်လောက်အောင်မလုပ်ပေးနိုင်ဘူးအသီးပဲစားမယ်ဆိုတော့ပြဿနာမရှိဘူး We also heard that people who live in the countryside or people who are poor will not be able to eat like this. အဲ့တော့ဒီဆင်းရဲတဲ့လူတွေပေါ့နော်ဒီတောရွာမှာရှိတဲ့လူကကျမတို့စားသလိုမစားနိုင်ဘူးလို့ဒီပုံစံတိုင်းမစားနိုင်ဘူးလို့ကြားရတယ် And that's okay. As she said, as our cook said earlier, using what you have available and following the principles is good. အဲ့တော့မစားနိုင်တဲ့လူတွေအတွက်ရှိနေတဲ့အရာကိုပဲကျမနဲ့ညီညွတ်စွာအကောင်းဆုံးရွေးချယ်စားတော့တာလည်းစနစ်ပါဖြစ်ပါတယ် Or perhaps you are very busy, right? And you don't have time to cook so many things. အဲ့တော့အရန်လှုပ်ရှုပ်တယ်လှုပ်ရှားတွေများတယ်ဆိုရင် Then maybe you might cook rice. သမင်းလေးတော့ချက်လိုက်မယ် And maybe the night before in a slow cooker or pressure cooker, maybe you cook something with beans and ညက vegetables. တည်းကနေပြီးတော့နော်ပဲကိုပြုတ်ထားမယ်ဟင်းသီးရွက်ကို And then maybe you have some kind of raw fruit or vegetable. ဒီအစိမ်းစားနိုင်တဲ့အသီးမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းအရွက်ပြင်ထားမယ် Okay, that could be your meal. ဒါပဲနော်ဒါလည်းဖြစ်နိုင်တယ် Except you have to think about the 40-60 principle. ဒါပေမဲ့40-60ဆိုတဲ့စနစ်ကလေးကိုတော့ဘောင်ဝင်စေပေါ့နော် Okay, if we think this here is composed of the 40%, အဲ့တော့ဒီသမင်းနဲ့ပဲကတော့40%ထဲမှာပါမယ် that means this should be အဲ့ 60%. တော့အစိမ်းရောင်အစိမ်းဟင်းသီးရွက်အသီးကတော့60%ဖြစ်မယ် Okay, so let's say we have 1 apple. နော်ပန်းသီးတစ်လုံးဆိုပါစို့ Then we have a small amount of rice and a small amount of beans. အဲ့တော့ပဲနည်းနည်းသမင်းနည်းနည်း And that can be your meal. ဒါလည်းတနတ်စားပဲ It doesn't have to be very complicated. အဲ့တော့အရင်အချိန်ယူပြီးတော့ပြင်ဆင်စရာလည်းမလိုပါဘူး But maybe in your second meal, maybe you should eat a salad.
ဒုတိယနေ့လည်စာမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အတုပ်ကလေးထည့်မယ် And maybe you just make one big salad and you put some beans inside and you eat a little rice on the side. အဲ့တော့ဒီအတုပ်ကလေးပေါ်မှာပဲလေးနည်းနည်းဖြူမယ်ဆန်လေးနည်းနည်းထမင်းလေးနည်းနည်းဆိုတာတနက်စာပြီးသွားပြန် When you put some avocado and tomato and maybe even some cashew nuts inside the salad, oh, it becomes like a meal and it's delicious. အဲ့တော့အဲ့ဒီပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ထောပတ်တိအနှစ်ရဲ့ခုနကက်ရှူနတ်တွေ3-5စီထည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကိုပြည့်စုံတဲ့တနက်စာဖြစ်သွား Okay, so there are many adjustments that you can make by following the health principles. ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီပြောထားတဲ့အခြေခံနိယာမလေးပေါ့နော်စနစ်ကလေးတွေပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ကိုယ်မှာရှိတဲ့အရာအကောင်းဆုံးပြင်ဆင်ချက်ပြုတ်စားတောက်နိုင်ပါတယ် All right, next. The order of foods to eat. Order of foods to eat. အဲ့တော့စားရမယ်ဘယ်ဟာကိုအရင်စားရမလဲစသဖြင့်ပေါ့နော် Order of foods to eat. The only thing that I'm going to tell you is to eat the sweet thing first. ချိုတဲ့အရာကိုအရင်ဆုံးစားပါတဲ့ So if there is a fruit in your meal, then eat that first. အဲ့တော့အသီးပါမယ်ဆိုအသီးကိုအရင်စားပါ Okay. Next, beans, nuts, and good fats. ပဲတို့အခွန်မာစေးတွေကတော့တကယ်ကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အဆီတွေဖြစ်တယ် These help meat eaters to transition to vegetarian eating. အထူးသဖြင့်ဒီအသားကနေအသီးရွက်စားဖို့ပြောင်းတဲ့လူတွေအတွက်အထူးလိုအပ်တဲ့အစာဖြစ်တယ် And be creative. ထွင်ပါ not ထွင်ပါ And ထွင် use ဖန်တီးပါ the foods that are available. ရှိတဲ့အရာကိုပဲထွင်ပြီးတော့စားတောက်ဖို့ဖြစ်တယ် You do not have to buy foods from other countries to make it တခြားနိုင်ငံ healthy. ကနေပြီးတော့တင်ပို့တဲ့အရာတွေဝယ်ပြီးတော့ဈေးကြီးကြီးနဲ့ဝယ်ပြီးတော့စားတောက်ဖို့မလိုပါဘူးကိုရှိတဲ့အတိုင်းအတာနဲ့အကောင်းဆုံးထွင်ပြီးတော့စားဖို့ဖြစ်ပါတယ် Okay. So I'm sorry, today's lecture is going to go a little bit longer because I started late. I need to talk about what not to eat. ဘာမစားရဘူးလဲပြောတင်သေးတယ်ဆိုတော့ဆက်ပြောမယ်နော်ဘာမစားရဘူးလဲ Okay, what we should not eat. What not to eat. မစားသင့်တဲ့အစာတွေပြောပြမယ် Okay, we should not eat animals. အသားတရိတ်ဆန်အတွက်အစာတွေ All right? No pigs, no cows, no chickens, no lambs, no fish. မျက်နှာပါတဲ့အစာတွေ I like to say, if something had a mother, အမေရှိတဲ့လူတွေ then don't eat it. မစားနဲ့ကျမတို့မျက်နှာသူကတော့အမေရှိတဲ့ဟာတွေမစားနဲ့ Okay, the cow had a mother, right? So don't eat it. အမေရှိတဲ့ဟာတွေမစားနဲ့နော် Oh, the fish had a mother. Don't eat it. The insect had a mother. Don't eat it. နော်အကောင်ပလောင်မှန်သမျှအမေရှိတယ် Okay, so don't eat meat. Next, do not eat animal products. တရိတ်ဆန်ကနေပြုပြင်ဖန်တီးရတဲ့အစာတွေပေါ့နော် Right? Animal products like milk, no cheese, တင်ခဲတွေ butter, ထောပတ်တွေ yogurt. ဒိန်ချင်းတွေ What else? You know, eggs. If the eggs are laid by chickens that you grow in your home in the countryside, they may be healthy and acceptable to eat. အဲ့တော့ကျုပ်ဘဲဥဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်အကူအိမ်မွေးလေးပေါ့နော်အိမ်မွေးလေးတန်တန်လေးမွေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အိမ်ကထွက်တဲ့ဥတော့စားချင်စားနိုင်ပါတယ် Or the organic cage-free eggs. Maybe you can buy something like that. နော်အဲ့လိုမျိုးတကယ်ကိုစိတ်ချရတဲ့နေရာပေါ့အိမ်မွေးနော်အိမ်မွေးချက်ဘဲတွေရတယ် But by and large, most eggs today are mass-produced by chickens who have had antibiotics pumped into them. အဲ့တော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီအခုကျုပ်ဘဲဥတွေကတော့ဒီပိုးသက်ဆေးတွေပေါ့နော်ကျွေးထားတဲ့မွေးမြူရေးချက်တွေကနေပြီးတော့မွေးထွက်လာတဲ့ဥတွေဆိုတော့စိတ်မချတော့ So if it's pumped into the chickens, the hens, then it will also affect the eggs. အဲ့တော့
ကြက်ကိုယ်တိုင်ကဒီအရာကိုရထားဆိုတော့ဥထဲမှာလည်းအဲ့ဒါတွေပါလာတယ် Okay, there are alternatives. There are plant-based milks or soy milk. I think soy milk is available here in this country. အဲ့တော့အင်းဒီဟင်းရွက်ကနေထုတ်ထားတဲ့နို့တွေပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပဲပါဇက်နို့ပဲနို့ And there are some recipes for making some kind of vegetarian or vegan cheeses. အဲ့တော့ဒီဒိန်ခဲပေါ့ cheese လို့ပြောတာကမှဒိန်ခဲဒါပေမဲ့တရိတ်ဆန်ထွက်ဒိန်ခဲမဟုတ်ဘူးဟင်းဒီဟင်းရွက်ကနေလုပ်ထားတဲ့ဒိန်ခဲခုနပြောတဲ့အုံသီးကနေရတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်လုပ်လို့သုံးလို့ရတယ် As you are learning healthy cooking, use Google as your friend. အဲ့တော့ Google မှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ပဲကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစာတွေဘယ်လိုချက်ရမလဲဆိုတာသင်ကြားပေးတာအများကြီးရှိတဲ့ကြောင့် Google ကိုသုံးပြီးရှာလို့ရတယ် Sometimes I have a few ingredients and I'll just type those ingredients into Google and type recipe and then there's all these ideas for recipes with those ingredients. ဒါကြောင့်မလို့ကိုသုံးမဲ့ပစ္စည်းကိုရိုက်ထည့်လိုက်ပြီးတော့ဘယ်လိုချက်ပြောရမလဲဆိုတဲ့ recipe ကိုဆိုလို့ရှိရင်အလိုလို Google ကနေရှာပေးတာအများကြီးပဲထွက်လာနိုင်မယ်အမှကြည့်စမ်းနော်ရှာဖွေပြီးတော့ချက်လို့ရတယ် And a lot of times, again, we can take the recipes that have all these unhealthy ingredients, but then just change it to be healthy. အဲ့တော့ကျန်းမာရေးနဲ့မညီညွတ်တဲ့ဟင်းလျာတွေလည်းတွေ့လိမ့်မယ်အဲ့ဒါကိုကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်အောင်ပြင်လို့ရတယ်အများကြီးအမယ်တွေထွက်လာလိမ့်မယ် All right, next, don't use oil while cooking. အဲ့တော့ချက်တဲ့ခါမှာစီလုံးဝမသုံးဖို့ When you cook with oil, the oil gets past that smoke point and it becomes carcinogenic, and that's what causes cancer in our bodies. စီတွေအပူပေးတဲ့ခါမှာဆိုရင်စီကအပူပေးခြင်းခံရတဲ့ခါမှာ cancer ဖြစ်နိုင်တဲ့ဓာတ်တွေထွက်လာတယ် Okay, so it's best to either use water or use a vegetable broth. ဒါကြောင့်စီအစားရေရိုးရိုးဒါမှမဟုတ်ရင်ဟင်းရွက်ပြုတ်ထားတဲ့အရေမှုတွေခုနဥတွေပြုတ်ထားတဲ့အရေတွေပေါ့နော်မုံလောက်ပြုတ်ထားတဲ့အရေတွေသုံးလို့ရတယ် Especially if you're making a soup, using the vegetable broth base will make your soup delicious, even though you're not using oil or ဒါ MSG. ကြောင့်ဒီစွပ်ပြုတ်တွေလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီဟင်းရွက်ပြုတ်ရေကိုရေအစားထည့်ပြီးတော့ soup အရသာရှိတဲ့ soup အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ် But there is one oil that Ellen White says that's good to use. 100% extra virgin cold pressed olive oil. အဲ့တော့ Ellen White ကနေပြီးတော့အကြံပြုထားတဲ့တစ်ခုတည်းသောကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစီကတော့ယာနှုံးပြည့်เนาะတကယ် extra virgin ပေါ့เนาะcold press ဆိုတာကတော့အပူပေးပြီးမှထုတ်တဲ့စီမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီလိုအစိမ်းလိုက်ညှစ်ထုတ်ထားတဲ့အစီပေါ့เนาะတန်လွင်သီးကနေထုတ်ထားတဲ့အစီကိုတော့ညှွန်းထားတယ်သုံးလို့ရတယ် But How about peanut oil no. just olive oil Just a moment. So this olive oil is actually a medicinal oil. အဲ့ဒါကတော့တကယ်တော့ဆေးဘက်ဝင်တဲ့အစီပဲဖြစ်တယ် So for the people with stomach problems, olive oil is a remedy. ဒီတန်လွင်စီကဆေးပဲဝင်တယ် Got to make sure that it's cold pressed. အဲ့ဒါ cold press เนาะဒီအပူပေးပြီးမှထွက်လာတဲ့ဟာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီအလုံးလိုက်ကိုဒီအတိုင်းကနေညှစ်ပြီးတော့ထွက်လာတဲ့ That means it hasn't been heated, it hasn't created the carcinogens. เนาะအပူမပေးထား cold press What did I say? peanut oil sesame oil sunflower oil corn oil Yeah. All those other oils, it's not recommended for health. တနည်းအားဖြင့်ကျမတို့ဒီစီတွေကိုလုံးဝမသုံးစေချင်ဘူးဘာစီပဲဖြစ်ဖြစ်ရွက်ကအသီးရွက်စီဘာမှမသုံးစေချင်ဘူးသုံးစေချင်တာတော့ olive oil ပဲ Some people have asked, well, what if it's 100% extra virgin cold pressed coconut oil? ကဲအုံးစီပေါ့နော်တန်လွင်စီအစားအုံးစီဒါပေမဲ့ခုနပြောသလိုပဲအပူပေးထားတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးဒီကိုတကက်အုံးသီးကနေပြီးတော့ကြိတ်ထားတာပေါ့ဒီအတိုင်းကြိတ်ပြီးတော့ထွက်လာတဲ့အစီဆိုရင်ကောတင့်တော်မလားမေးတယ် And then they say again, what about 100% extra virgin cold pressed sesame oil or 100% extra virgin cold pressed something else oil? ပဲစီခုနပြောတဲ့ဆုံစီပေါ့နော်ဘာမှအပူမပေးဘူးဒီတိုင်းကြိတ်ပြီးတော့ထွက်လာတဲ့ဟာဆိုရင်ကော There's another principle that we need to think about when we think about oil. အဲ့တော့စီနဲ့ပတ်သက်တဲ့စနစ်ကလေးတစ်ခု It's not a whole food. အဲ့ဒါကဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခုလုံးအစာမဟုတ်ဘူးကြိတ်ထားတဲ့ဟာ It's pressed from different foods, pressed out.
ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကြိတ်ပြီးတော့မှတတ်တတ်ကြီးထွက်လာတဲ့အရာ So even though we can get oil from the coconut, well, why don't we just use the whole coconut and just grind it? အဲ့တော့ဒီအုံးစီအုံးတို့သုံးမဲ့စားဘာဖြစ်လို့အုံးသီးအလုံးလိုက်အသားလိုက်ကိုမသုံးလဲ You know, I made some cookies. I learned a recipe from a friend, and I just used the oats, ground oats, together with some bean flour, and put grated coconut in there and some salt, water. That's it. အဲ့တော့သူ့အနေနဲ့ခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဂျုံညိုနဲ့အုတ်မီနော်အုတ်အမှုန့်လေးနဲ့ပြီးလို့ရှိရင်ခုနအုံးသီးချစ်ထားတဲ့အုံးသီးလေးနဲ့ရောပြီးတော့မှ recipe မုတ်ကလေးလုပ်လိုက်တာပေါ့နော် And I baked it, and it's so delicious. ရမ်းရတာရှိတယ် I don't have to put any oil. ဘာမှစီမထည့်ဘူး I don't have to put any milk or eggs. နှုတ်တွေဥတွေလည်းမထည့်ဘူး We can find ways to make things delicious without any of these things that are compromising our health. ရောကျမတို့ကျမရေးနဲ့မညီညွတ်တဲ့အရာတွေမထည့်မညီညွတ်တဲ့အရာတွေမထည့်ပဲနဲ့ကျမရေးနဲ့ညီလဲညီညွတ်ရမယ်အရာသာရှိအောင်လဲလုပ်နိုင်မယ်ညီလန်းတွေအများကြီးရှိပါတယ် So you know what's better than olive oil? ဒါကြောင့် what You know what's better than olive oil? Just ask them the question. Just translate for me. Do you know what's better than olive အော် oil? တန်လွင်စီတဲ့ကောင်းတဲ့ဟာဘာလဲတဲ့ The whole olives. တန်လွင်သီးတစ်လုံးလုံး You know what's better than peanut oil? ခုနမြေပဲစီတဲ့ကောင်းတဲ့ဟာအရာဘာလဲ The whole peanuts. မြေပဲအလုံးလိုက် Better than avocado oil? The avocados. ဒီတိုင်းပဲထောပတ်စီတဲ့ကောင်းတဲ့ထောပတ်သီးအလုံးလိုက်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာနော် So don't look for excuses to use oil, but find a way to cook without oil. ဒါကြောင့်မလို့စီကိုသုံးနိုင်မဲ့အခြေအနေတွေလိုက်မရှာပါနဲ့တဲ့စီလုံးဝမသုံးဖို့ပဲစဉ်းစားပါတဲ့နော် Okay? All right. Next, do not blanch vegetables. That means do not cook it halfway. အော်ဟင်းရွက်တွေကိုချက်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်မကြက်တစ်ကြက်မချက်ပါနဲ့ Sometimes we want to preserve the color of the vegetable, so we just cook it for a few minutes but not တ thoroughly. ချို့ကကြတော့ဟင်းရွက်တွေအယောင်လေးတွေစုံစုံဆူဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ဝက်တစ်ပြက်ပဲချက်တယ်ပေါ့နော် But if you don't cook it thoroughly, then that causes indigestion. အဲ့တော့ဒါကိုကောင်းကောင်းနူးအောင်မချက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အစာမကြေတဲ့ပြဿနာဖြစ်လိမ့်မယ် There's a principle that Ellen White says that perfect circulation, perfect circulation equals perfect health. အဲ့တော့ Ellen White ရဲ့ quotation မှာဆိုလို့ရှိရင်ပြည့်စုံတဲ့သွေးလက်ပတ်မှုကပြည့်စုံတဲ့ကျန်းမာရေးကိုဖြစ်စေတယ် But then how can we have perfect circulation? ဒါပေမဲ့ပြည့်စုံတဲ့သွေးလက်ပတ်မှုဘယ်လိုရနိုင်မလဲ We need to have good blood. သွေးကောင်းဖို့လိုတယ် And how can we have good blood? သွေးဘယ်လိုကောင်းအောင်လုပ်နိုင်မလဲ If we eat good food. ကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့ကောင်းတဲ့အစာတွေကိုစားကြဖြင့်သွေးကောင်းတွေရနိုင်မယ် But if we don't have good digestion of the good food, ဒါပေမဲ့ကောင်းတဲ့အစာတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ then ကောင်းတဲ့အစာချေမှုမရှိဘူးဆိုရင် if we don't have good digestion of the good food, then we cannot make good blood. အဲ့ခါမှာကောင်းတဲ့သွေးတော့မထွက်လာနိုင်ဘူးမဖြစ်လာနိုင်ဘူး So it's very important that we have good digestion. ဒါကြောင့်ကောင်းမွန်တဲ့အစာချေစနစ်ရှိဖို့လိုအပ်တယ် Okay, so blanchedဒါမ vegetables ကြက်ကြက်ဟင်းရွက်တွေကိုမစားဖို့ leads to indigestion. အဲ့ဒါကအစာမကြေဖြစ်စေတယ် And this also reminds me that we should not eat spoiled ပြီးရင် vegetables or fruits. No, both Spoiled foods. နည်းနည်းလေးညိုသွားတဲ့ဟာတွေပုတ်သွားတဲ့ဟာတွေ If မစားဖို့ If the fruit or the vegetable is partially spoiled, then that actually has gone through the entire fruit or vegetable. အဲ့တော့အတိတစ်လုံးပဲဖြစ်ဖြစ်ဟင်းရွက်ကပဲဖြစ်ဖြစ်အနည်းငယ်ပျက်စီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခုလုံးကပျက်စီးသွားပြီဖြစ်တယ် So especially for people who are patients, we should never give them any kind of fruit or vegetable that has any bit of spoiled or rotten parts. ဒါကြောင့်အကယ်၍လူနာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်တော့မှအဲ့လိုလက်လက်ဆက်ဆက်မဟုတ်ဘဲနဲ့နည်းနည်းလေးညှိုးသွားတာတို့ပုတ်သွားတာတို့အရင်အမှဲ့လွန်သွားတာတို့မျိုးလုံးဝမကြွေးပါနဲ့ And included in this category are fermented foods. နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီလိုအပုတ်ခံထားတဲ့အပုတ်ဖြစ်သွားတဲ့အစာမျိုးပေါ့နော် Fermented foods are fermented on the outside, and when they enter into our digestive system, then it spoils, it gets rotten.
အဲ့တော့အပြင်မှာအပုတ်ခံထားတဲ့အဲ့လိုချင်ပတ်လိုမျိုးအရာမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်အထဲထဲကိုထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အထဲထဲမှာပုတ်လာမယ် So if these foods spoil in our body, then it doesn't produce good digestion, so it doesn't give us good blood, which doesn't give us good circulation, which doesn't give us good health. အဲ့တော့လက်လက်ဆက်ဆက်မဟုတ်ဘဲနဲ့အဲ့လိုအပုတ်ခံထားတဲ့အစားအသောက်တို့ခန္ဓာကိုယ်ထဲထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းမွန်စွာအစာမကျေဘူးကောင်းတဲ့အစာမဟုတ်တဲ့ကောင်းတဲ့သွေးမရှိကောင်းတဲ့မသွေးမရှိရင်ပြည့်စုံတဲ့သွေးလက်ပတ်မှုမရနိုင်ဘူးကျန်းမာရေးလည်းမကောင်းနိုင်ဘူး Are there fermented foods that you eat here in this ကဲ country? ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာဒီအပုတ်ခံထားတဲ့ဟာတွေပါရှိလဲ Kimchi? kimchi ချင်ပတ်တွေပဲပုတ်တွေရှမ်းချင်တွေမုံညင်းချင်တွေနော်ဒညင်းသီးစားစိန်တို့ Okay, so ညချင်းငချင်း we want to eat the foods that are not fermented. So for example, for kimchi, you can make kimchi without fermenting. အဲ့တော့ kimchi လို့ပြောတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်မပုတ်သွားမဲ့နဲ့ကျမနဲ့ညီညွတ်တဲ့ kimchi လည်းလုပ်လို့ရတယ် And you can make kimchi without the spicy red pepper. ပြီးလို့ရှိရင်ခုနအရင်ဆက်တဲ့နော်ငရုတ်သီးတွေမပါဘဲနဲ့လည်းပဲ In fact, our cooks are planning to make kimchi tomorrow, အဲ့ right? တော့မနေ့ပြန် kimchi ကျွေးမယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ကျမနဲ့ညီညွတ်တဲ့ဟာပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးကြီးပုတ်ခံထားတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးဆက်တဲ့ဟာလည်းမဟုတ်ဘူး All right. So included in this is we don't use vinegar. ပြီးလို့ရှိရင်ရှာလကာရေမသုံးဘူး Okay? Instead of vinegar, use lime or lemon or tamarind for that sour taste. အဲ့တော့ဒီအချင်ရတာအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ရှာလကာရေလုံးဝမသုံးဘဲနဲ့တံမြာသီးတံပယိုသီးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းမကြီးသီးအရေးသုံးလို့ရတယ် All right, next, don't use spicy, irritating foods. နော်ဆက်တဲ့အရာဘယ်အရာမဆိုမသုံးဘူး Okay? So chilies, we don't want to use the chilies ငရုတ်သီး because လုံးဝမသုံးစီမသုံးတယ်လို့ပဲနော်ငရုတ်သီးလုံးဝမသုံး chilies are a very big culprit of causing problems in our health. နော်ကျမကြီးထိခိုက်စေတာကတော့ငရုတ်သီး Not only is it a problem for our health, ကျမကြီးထိခိုက်စေုံသာမကဘူး it's a problem with our tempers. အထူးသဖြင့်ဒီစိတ်တူလာနော် And Ellen White also says that it affects our passions. အထူးသဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့လိုအင်ဆန္ဒတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြွစေတယ်ငရုတ်သီးစား So, many people who have eaten spicy foods all their lives, they say, this is not spicy at all. အဲ့တော့အမြဲတမ်းအဆက်စားနေကြလူတွေကအခုစားလို့ဆိုအဆက်လည်းမပါဘူးဆိုပြီးတော့ But then I tasted and I said, oh, my mouth is on fire. ဒါပေမဲ့သူတို့မဆက်တဲ့ဟာကိုကစားတဲ့ခါကျဥမလေးဆက်လိုက်တာ So your mouth doesn't feel that it's spicy, but your stomach feels it. Your digestive system စားနေ feels တယ် it. ဘောစားနေကြဆိုတော့မဆက်ပေမဲ့အထက်တဲ့အဆိုင်ကတော့ဆက်နေပြီ Now, would you give spicy food to a baby? ကဲခလေးလေးတယောက်ကိုအဆက်ကျွေးမလား Why not? ဘာလို့ကျွေးလဲ Yeah, it would hurt their stomach, wouldn't it? နော်သူ့ဘိုက်ကိုထိခိုက်မှာပဲအဆိုင်ကို So now think of yourselves as babies with new stomachs. ဒါကြောင့်မို့လို့ကိုယ့်ရဲ့အဆိုင်ကိုခလေးလေးလို့သဘောထားပါ You're going through water fasting and fruit fasting, and now your stomach is becoming healthy and normal. အဲ့တော့အခုခါမှာရေတွေနဲ့လည်းအစာချောင်ထားတယ်အသီးတွေနဲ့အစာချောင်ထားဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ဘိုက်ကနော်ပုံမှန်နဲ့တန့်နေပြီ If you start putting these spicy, အဲ့ဒီ oily, အချိန်မှာထပ်ပြီး sugary တော့ငရုတ် things, သီးတွေထပ်ထည့်မယ်စီးတွေထပ်ထည့်မယ် you're going to destroy your stomach again. ကိုယ့်ရဲ့ဘိုက်ကိုထပ်ပြီးတော့ဒုက္ခပေးလိုက်မယ် So it's good to avoid spicy. ဒါကြောင့်အဆက်တွေမှန်သမျှကိုရှောင်သင့်တယ် It might be okay to use a little bit, but it's a very slippery slope. Once you start eating it, you add more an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 d more, and you think it's not spicy, but someone like me comes and they say, "Oh, it's very အဲ့တော့နည်းနည်းလေး spicy." ဆက်တာပဲနည်းနည်းလေးထည့်မယ်ထည့်ဆိုင်တဲ့အဆက်တွေကများလာပြီးတော့ပုံမှန်လူတစ်ယောက်စားတဲ့ခါမှာလုံးဝမခံနိုင်တော့ဘူးနော် Okay, raw garlic is spicy. ပြီးလို့ရှိရင်ကြက်သွန်ဖြူအစိမ်းမစားစေချင်မစားပါ Raw နဲ့ onions is spicy. ကြက်သွန်ဒီအစိမ်းမစားစေချင် So we've already talked about when you want to use raw onions in salad to soak it in lime juice for maybe 30 minutes to 1 hour until the spice is gone. အဲ့တော့ဒီကြက်သွန်ဒီကိုအစိမ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနတံမြာရေထဲမှာနိုင်ဝက်တစ်နိုင်လောက်စိမ့်ထားပြီးအဆက်တွေပြေတော့မှ
သုံးဖို့ဖြစ်ပါတယ် Ellen White also talks about how cinnamon and cloves are spicy ပြီးလို့ irritants. ရှိရင်တစ်ကြဘိုးနဲ့ clove ကပါ I don't know, cloves. Maybe you don't use it here. လင်းချင်းပွင့်လင်းချင်းပွင့်တွေကိုလည်းမသုံးဖို့ညာလင်းချင်းပွင့်ဆက်တယ်လေလင်းချင်းသွားမှသုံးတဲ့ဟာလေဆက်တယ်မလားအဲ့ဒါတွေလည်းမသုံးဖို့ဟုတ်ကဲ့ဓာန်ပေါက်တွေမှာသုံးတယ်နော်ဆက်လေးလေ Okay, next. We avoid processed foods and junk foods. အဲ့တော့တဘာဝအစာမဟုတ်ဘဲနဲ့ပြုတ်ပြင်ဖန်တီးထားတဲ့အစာတွေပေါ့နော်တစ်ဆင့်ပြီးလို့ရှိရင်junk food ဆိုတော့ Packaged cookies. ready made အစာတွေပေါ့ကွာ yeah, ready made. ready made အစာတွေတခါတဲ့အစင်သစ်စားသုံးနိုင်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အရန်သစ်စားဖို့အတွက်ပြင်ဆင်ထားပေးတာတခါ ready made တွေအဲ့ဒါတွေကိုမစားဖို့ Okay, we do not use flavor enhancers like MSG. ပြီးလို့ရှိရင်အရသာရှိအောင်အတွက်နော်တွန်းအားပေးတဲ့အစာတွေပေါ့နော်ဥပမာပြအချိုမုတ် Okay, we don't use chemically produced salt. ပြီးလို့ရှိရင်ဓာတုဗေဒရထုတ်ထားတဲ့ဆားတွေမသုံးဖို့ So please find a way to buy the natural တ salt. ဘာဝဆားကိုရအောင်ရှာပါ We don't use the refined sugars. တကြားဖြူတွေမသုံးဖို့ Instead, use the natural raw sweeteners. အဲ့တော့အချိုကိုသုံးတဲ့ခါမှာဆိုတဘာဝအချိုတွေကိုသုံးဖို့ 100% honey, ပြီးလို့ရှိရင်ဒီပြားရည်စစ် jaggery, ထညက် something that's natural and raw. တဘာဝရရှိတဲ့အချို Okay, sometimes when I gave this lecture, they would say, "What do we eat?" ဒီလိုပြောတဲ့ခါမှာကျတော့ဘာစားတော့မှလဲပြောထားရှိတယ် And then I said, "Did you forget about the part where we talked about what we should eat?" အိုးဘာတွေစားရမလဲပြောထားတော့မမှတ်မိဘူးလားမစားရတော့ပြောတာပဲဆွဲသွားတာ Remember the rainbow colors that we talked about? ဒီတက်တန့်ရောင်စုံတွေ Okay, and as you start tasting the different healthy foods, then you'll get a better idea. အဲ့တော့ဒီကျမရဲ့ညီညွတ်တဲ့အစာတွေကိုမီးဆိုင်နဲ့အတွေးသစ်အမြင်သစ်တွေရလာလိမ့်မယ် Okay? So, I want you to think about these things today, and if you have any questions, we'll talk about them tomorrow. အဲ့တော့မေးခွန်းမေးစရာရှိမယ်ဆိုတော့မနေ့ဖြန်မှာမေးလို့ရတယ် All right, we have a lot to chew on, to think about. So, I hope that you will remember what you have learned and apply it in your lives. ဟိုရဲ့ဘဝမှာသင်ယူလာတယ်အများကြီးပြန်ပြီးတော့မှတ်မိပြီးတော့အသုံးချမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် Let's pray. ဆုတောင်းပါနော် Dear Father in heaven, thank you so much for teaching us the right way to live, the right way to eat according to your will and by faith. Lord, thank you for teaching us during this time how we can obey you as our Creator and how we can enjoy good health. Lord, this is saving our lives, and as our lives change, we can be a witness to many, many people. So please help us to learn well and to apply these things so that we can save many souls for your kingdom. Please bless each of our participants. Go with them, draw near to them, that they may have a new encounter with you today. In Jesus' name we pray. Amen.